Vajtswv hu Anplaham. Tus Tswv uas yog Vajtswv hais rau Anplaham hais tias, Koj cia li tso koj kwv koj tij, koj neej koj tsav thiab koj niam koj txiv lub vaj lub tsev tseg, koj tawm ntawm koj lub teb chaws ko mus rau ib lub teb chaws uas kuv yuav qhia koj mus. Vajtswv rov qab hais rau Anplaham hais tias, Koj ua li ntawd, tsis ntev koj cov me nyuam yuav ciaj ib haiv neeg coob los ua koj haiv neeg thiab lawv coob puv npho. Thiab Anplaham nws xav rau nws nruab siab hais tias, Kuv tus poj niam lub caij lub nyoog nws twb siab lawm, yuav ua cas muaj tau me nyuam? Tab sis Vajtswv hais rau Anplaham hais tias, Koj cia li ntseeg kuv. Yog li no Vajtswv hais rau Anplaham hais tias, Koj kav tsij mus ua raws li kuv hais, mus rau qhov kuv yuav qhia koj mus uas lub teb chaws kuv pub rau koj ntawd. Koj cov me nyuam yuav coob tshaj cov hnub qub nyob rau saum ntuj. Yog li Anplaham ua raws li Vajtswv hais, nws thiab nws niam nws txiv lawv cia li tawm ntawm lub teb chaws ntawd mus nyob rau qhov lub teb chaws uas Vajtswv kom Anplaham mus nyob ntawd. Yog li thaum Anplaham mus txog ntawm lub teb chaws uas Vajtswv qhia Anplaham mus uas yog lub teb chaws Kana-as, yog li mus txog ntawd Anplaham ua ib lub thaj rau Vajtswv. Thiab Anplaham rov ua ib lub thaj ntxiv rau Vajtswv ua Vajtswv tsaug qhov Vajtswv coj nws tuaj nyob rau lub teb chaws Kana-as uas Vajtswv hu nws.